Na wa for you. Eh? Okay, why you dey cry? Why my wife dey cry? Wetin make you dey cry because of ordinary food? You know say I hardly do this thing wey I do, small thing wey I do. Now you dey make my mouth no gree close. Carry this camera comot for my face o. See time wey you dey eat pepper soup. See time. Eh? Carry this camera comot for my. This thing wey you dey do, eh, if you no change, e go do you something. Nothing go do me anything. Now I'm a husband, proud husband. See, wetin happen? Before I make this pepper soup yesterday night, I dey ask my husband say, "Oni, will you eat?" He say no, because you don chop. I no wan eat now. I think na yesterday now. I thought it was yesterday food. Because me, I want to make that before I go to bed, make I make small pepper soup so that before daybreak, everything don, all the ingredient don enter inside the catfish pepper soup. He say no, he no wan eat o. Now I come say okay, make I kuku do only seven. Seven catfish. Oni, wait first. Okay, talk your own first. I come do pepper soup. Make I wake up this morning, make I eat breakfast before I go carry pikin go back, put for school, come back. Una see, tey. I no know say, two tey, two tey. I think say you don eat am finish. Because yesterday when you asked me, I said I no wan. I thought it was yesterday. I was filled yesterday, and this morning I saw it. I thought, oh, maybe this one was for me. Maybe you don overeat belle full. No be say pepper too much. Pepper too much. You eat everything. This morning cold dey this morning. That's why I eat the pepper. I hardly eat pepper. You wan leave two. I say two o, no be two o. You don zolo. Dey cry for food. Na only you dey cry for the whole world. You zolo am comot. Sorry, eh, I don't know. I don't know. You know, yeah, you next time make your word clear. I no wan eat. I no wan eat. Eh. And if you no change for this back, I dey tell you, one day I go do you. You no get wetin I wan change for. I'm a husband material, proud husband. You need to be husband. You don't want to be husband. People dey church dey pray. Who dey leave tey wait for person? Who dey leave tey wait for person? I want to say you go eat am, but I won't even eat am sef because it was, guys. You know what do you call leftover? A food that slept in the pot overnight. Just imagine. And now the thing don even dey sweet more. Sorry. No, it's not. It's not your first time. It's not your first time. I'm saying it now. Make no be say, ah, this woman just dey vex for nothing. I no dey carry vex, but when you do something, person gats tell you one thing wey you do. But you no go dey cry because of food. See this cheat wey you hold for hand. No be cheat you hold for hand so. Wetin happen now? Was it not? It's not even up to a week. I wan order for African food stuff. I dey ask my husband say, oh, no, I add am join. He say, ah, this one na carton. Wetin you wan use carton do? I say, eh, no be wetin we dey eat every night before we go to bed, in case say person no wan eat heavy food. He say too much. I say not too much. Na so I take put this thing. To God, since when I buy this carton of chips, only you don dey talk, talk, talk now. Only two na don eat inside this 25 pieces. Na my husband na him finish am. Only it's not good. Oya, order another one. Sorry. Wetin be not good? Wetin not good? Not good. Not good. You know how to say I don't want to eat, then you be the one to finish it. Okay, from today. Just imagine catfish wey I don dey dream since. I don dey dream since. I say, ah, if I just reach house, I'll just put rice for plate. Just eat am. I open pot. Okay, now you don talk, talk. Let me see, break my own down. Ladies and gentlemen of the press. You drink, you use the water take bath. I no bath. Can I speak just 2 seconds, please? I wish the person fit see where he pass. 2 seconds, please. That's all I ask for. Next time, if I say I no dey eat, always prepare my food. You dey hear me now? Anytime I say I'm not eating, just add extra for me. Make peace dey dey. It's not funny. Eh? Sorry. Oh, fine wife. Yeah, pepper soup for this night. Ah, wow, this journey of weight loss. Eh? Ah, honey, sorry, sorry. Sorry now. Oh, this your cap. It's Deeper Life in. My wife is a Deeper Life member. The cap is Deeper Life in. The pepper soup is for. Carry your water, you drink am. No. You say pepper dey o. Sorry, this one not too pepper. Let me make I drink am. I don apologize. I know say when you dey apologize to a woman, body go come dey sweet dem. Go be like say they wear am golden shoe. As I dey say sorry now, the body dey sweet am, dey sweet am. I mean, sometimes I like to argue. If I argue sometimes, the matter will just die quietly. But if I just say sorry, she go dey happy. The rest one for me, I'll eat too. Oh, my wife. See my wife cheek. See my wife cheek. Oh, see my wife cheek. On the man touch your cheek. You be like say you don dey add weight for there. Man, say, see dimple. My wife get dimple. Come out, not funny. Okay, sorry, sorry. Okay, I'm gonna buy. Okay, yes, to make certain big men don't talk too much. One carton, I'll order for you tomorrow. Catfish, I'll order for you tomorrow. Is that okay? Does that solve the whole problem? See, see, see. Okay, honey, sorry, sorry, sorry. Okay, yeah, sorry. Carry camera comot for my face. Sorry, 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 sorry. Seven. You don eat one day, eat two day, eat second. Na be your own o. Dem don dey beg you o. I come, I don dey beg now. You wan fly again. Pride don come. How many of una eat am? Because I no believe say you finish everything. Na me and my son eat am. My son can never eat this kind of hot pepper soup. Like, na the son inside me wey I wan bring in future. Na two of us na eat am. Carry camera comot for my face. Like, you smile first, say okay, you don forgive me. Smile wetin? I beg you guys, see you in our next video. This one why want to joke with me. If you dey beg am, you dey sweet am for body. I know how to beg am. I have camera, I might deal with am. Go, Joe.